Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 15, һарын литэ 24, һагба. Улаагшан могой үдэр табан шара мэнгэтэй уулада һуудалтай. Дасан нимэтэй үдэр. Буян нүгэл хэбэл 100 дахин олон болохо. Энэ үдэр тангари үгэхэдэ, үхибүүдтэ нэрэ үгэхэдэ, аян замда, наймаада, хэлсээ баталхада, түрэ хуримда, гэрэй барилгада, соёлой ажалда, илангаяа үбшэнтэнэй эмнэлгын газарһаа гарахада, хэн нэгэнтэй уулзахада, мүнгэ урьһалхада, баялиг хубаахада, амитадые худалдахада гү, али үгэхэдэ һайн. Хубараг, лама болоходо, хэмэл нуур барихада, сэрэгэй албанда, эм хэхэдэ, эмшэлгэдэ огто таарамжагүй, ой модо отолходо, түлбэринүүдтэ, хүсэтэй хүнүүдтэй тэмсэхэдэ, уһанда хабаатай ажалда, худаг малтахада, пеэшэн ба үрхэ барихада, гэрлэлгэдэ, гэр бүлэ болоходо, хаан тушаалда ороходо муу. Гахай, хулгана, үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бэеынь хүгэрһэн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.